Hei, kau ni melamun bae. Nah, kau ni. Ai, motor baru, eh. Lapang. Tunggu, tunggu, aku parkir dulu. Duduk dulu. Ai, lapang motor baru ini. Ah, minum dulu nah. Thank you, thank you. Ai, pacak lah, eh, malam ini minjem. Nak nyemput cewek aku. Ai, kau ni masih buntu bae. Nyemput cewek nak minjem motor wong. Ai, biasa lah, oh. Iyo. Ai, deh, aku ke sana dulu. Iyo, iyo. Nah, motor udah yang tinggal. Oi, Kar, Kar, kunci kau tinggal. Lah, kau tadi kan nak make. Oh iyo, bensinnyo lah kuisi ke? Mbak, duit Mbak. Apa dio, Mbak, ni? Nah, Mbak, ini duit Mbak. Kau ni ngawak bae. Kami ni nak becewekan. Bae yang pergi yang. Mbak lah duit tu. Nganggu-nganggu be. Oh, iyo, Dek. Baju adek lah robek galo, eh. Ya sudah, gek, ayu beli ke baju baru, eh. Jot. Oi, ngapo, Tri? Tolong, Jot. Minjemi aku duit, Jot. Aku tu lagi butuh nian. Ah, Tri, banyak galak, dak pacak. Tolong, oh. Tolonglah. Nah, dak pacak, Tri. Duit aku butuh nian ini untuk operasian aku. Ai, kau ni, salah nian berasan samo kau ni. Dak pernah ado. Salah sekali ni be aku berasan samo kau. Dak lagi kau bukan samo aku, ingatlah itu. Bebas deh. Eh, Jot, pening pala aku. Cak mano, eh, aku bayar utang? Sudah, bayarlah pakai HP aku. Kasih. Ya. Sok-sokan wong Palembang, bisa bahasanya juga enggak. Hei, siru nian hidup kau ngurusi gawe aku. Cak banyak nian gawe kau ngurusi gawe aku. Agek tunggu aku balek, ku beli ke kau pempek samo kosles Palembang. Jangan cak takokan kau, eh. Ini ya, Mas. Ini aja ya, Kak? Iya, Mas. Ini totalnya 7 juta ya, Kak? Bayar pakai black card ya, Mas? Ya, boleh, Kak. Ini, Kak. Makasih ya. Ya, Kak. Makasih, silakan datang kembali. Oh, kamprengan perut aku. Ya. Untuk apa aku punya duit kalau aku dak kebantu? Mas, naik aku dengan baik ya. Ah, nanti bae aku gawe. Dak lagi aku gawe. Rip, nak berhenti bae gawe. Ngapo kau tiba-tiba nak berhenti ni? Oh, nak berhenti aku ni. Hendak tu naik gaji bae. Ngapo kau ni? Kemasukan apo? Pokoknya naik gaji. Banyak perusahaan besak lah ngincer aku ni. Perusahaan apo nian? Cak takokan pulo kau ini. Yang ngincer aku lah banyak nian. Ado Akulaku, Kredivo, Shopee, OVO, Dana, ado alo. Oh, banyak utang kau ini. Ya. Yuk. Yuk. Oke. Woi, ngapo tadi? Noh, kurang tahu jugo aku. Apo tanyo be kito? Kak, ngapo kamu, Kak? Aku lagi seneng. Seneng apo, Kak? Iyo, ini nah, Kak. Wong kito Keren Series lah launching. Baik, kito beli rame-rame. Sekali dah. Baik, baik. Tunggu, tunggu, tunggu. Bahkan Palembang satu-satunya kota di Jadi totalnya berapa, Mbak? Totalnya 500.000, Kak. Ngurusi rumah. Iya. Lupa bawa dompet ni, Mbak. Boleh ngebon dulu dak, Mbak? Tak pacak, Kak. Kalaupun biso, pakai jaminan untuk nebusnyo. Nah, pakai HP biso dak, Mbak? Iyo, biso, Kak. Ya, sudah nah. Tak usah, Pak. Biar aku bae yang bayar. Serius, Mbak? Nah, biarlah HP-nyo. Kasih, Mbak, eh. Nah, Mbak. Apa, Mbak? Mogok, Kak. Oh. Sudah, pakai motor aku bae nah. Pakailah, Mbak. Apa-apa. Pakailah motor aku. Serius, Kak? Iya, pakailah, dak apa-apa. Serius, Kak? Iya, pakailah, Mbak. Biar aku bae naruhnyo. Kak, awas, Kak. Ngapo? Ini motor aku. Ah, dak galak. Kok kakak ni, kuteriaki maling agek. Teriakilah. Maling, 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 maling. Woi, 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 ngapo, woi, woi? Ngapo, Mbak? Dio ni nak maling motor aku. Idak, Kak, idak. Woi, ini motor Mbak, eh? Iyo, Kak. Dah, kamu awas dulu. Jadi ini motor Mbak? Nah, belanjaan kakak itu ketinggalan. Be ah. Thank you, bro, eh. Oi, kau ni, awak lanang. Pengen nian nangis-nangis. Ngapo, Mbak? Kau tu polok, lolo nian, awak lanang, ngapo nangis-nangis? Nah, tisu nah. Cengeng nian. Nah. Halo, Nak. Bapak sakitnyo tambah parah, Nak. Ini Emak minta transfer duit untuk pengobatan Bapak yo, Nak, yo. Ini, Mak, iyo, agek aku transfer duitnyo. Nah, Min, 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 ado wong nyopet nah, Min, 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 jingoklah nah, Min, ado wong nyopet nah. Kak, Kak, itu apo? Jok, dompet kau tadi ambek wong. Iyo, wong tadi belari ke sano. Sano? Iyo. Kejar tadi. Action! Halo, kita kalian jangan lupa ada produk teranyar dari Kaos Nyenyes. Kaos Nyenyes. Ada di sana, oke? Oke, oke. Action! Halo, kita kalian jangan lupa beli kaos teranyar dari Ayam Nyenyes. Cut, cut, cut. Kaos, Kaos Nyenyes, oke? Oke, oke. Action! Halo, kita kalian jangan lupa beli kaos teranyar dari Kaos Nyenyes. Ingat, Kaos Nyenyes. Ah! Langsung, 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 langsung. Oke, sorry, sorry. Lanjut. Kamera roll and action. Halo, kita kalian jangan lupa beli kaos teranyar dari Kaos Nyenyes. Ingat. Lensa kotor, lensa kotor. Oke, oke. Fokus nih, fokus dong. Oke, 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 siap, siap. Kamera rolling and action. Halo wong kito keren, jangan lupa beli kaos Nyenyes teranyar. Ingat, kaos Nyenyes teranyar, oke? Nah, ngapo kamu, Kak? Nyampak. Bentar, Kak, eh. Makasih, Kak, eh. Nah, kakak ini. Dak apo, Kak. Aku bakal tetap nolong kakak, walaupun kakak punyo mato, tapi memilih untuk dak melihat. Aduh, ya Allah. Kak, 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 kak. Aduh, aduh, ya Allah. Kak, kak, nyingok HP dak tadi? Oh, ado, Kak. Yang ini bukan? Nah, yolah ini, Kak. Oh. Pakai dulu, Kak. Ingat dulu, Kak. Nomor HP-mu berapa, Kak? 0852 2020 0909. Oh, benar-benar. Oke, dah, Kak. Oh iya, makasih banyak, Kak, eh. Oh iya, titip dulu, eh. Titip, titip. Oh iya, Kak, iya, Kak. Ya, sini aja. Iya, iya. Iya, Kak. Halo? Halo. Iya, Kak. Yo, pempek itu ambek lah, eh. Yo, dalamnyo tu ado duit. Yo, semoga bermanfaat buat kau. Oh, makasih, Kak, eh. Ya Allah. Nak operasi lagi, Mai? Oh. Yo, agek dio jugo, Mai. Mbak, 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 biso isi ke pulsa dak? Nah, dak biso, Kak. Tolong, Mbak, isi ke, Mbak. Aku telepon cewek aku. Ya sudah, nak ngisi berapo? 10.000 ya, Mbak. Nomornyo berapo, Kak? Apo, Mbak? Nomornyo berapo? Is, Mbak ni minta nomor aku. Aku dak ado cewek. Kota ini sehabis hujan Desember yang lalu. Di kota ini, dalam ruangan berpenyejuk udara, kau dan wangimu bersanding dengan riuh angin di luar. Udara mana kini yang kau hirup? Ngapo sih, Mbak? Salah aku apo? Mano aku belum makan ini dari tadi. Nah, makanlah. Makasih, Mbak. Iya, Bu. Ini lagi makan sama kawan-kawan. Lemak lah pokoknya makanannya. Kau nak begawe dak? Begawe apa, Mbak? Idak, kalau kau nak begawe, kau bisa begawe tempat aku. Kok Mbak bisa sih percaya sama aku? Karena bagi aku, wong yang berusaha untuk membahagiakan wong tuanya itu wong yang dapat dipercaya. Peh.